Құрмандандық пен жүреді, осы еді ғой тілегі, келінді болдым дегенде, жарылардай жүреді дегенде, айналайын келді осындағы, папаңыз нұрын баса, енді папаңыз қайда таңыз нұрын ба, қайда тасына мұң сәлем болға, билетмеш, билет, билет, ай жарым, ай тамаша. Дүрекі, бейінді бір түрлі өзіңді бір түрлі, дүрекі, кеш әлім өкелекіш, братан, енді бұны осы күнді қаншама армандаттықтай, ұйықтамай, бейіпқан жүйегін тұмысыға төрт кеш шай ішкен күндері болдығы білесің ба, қашан әкеледі, қашан әкеледі, енді қарашы мінекей, алтында келінді босаға аттатырып, не жеденер келін қып түсіріп отырып, сол оны ақ мұң деген мұзың. Расқой, бар осы бергенің жақсы емес пе? Та көзіңе түседі ғой, қадірмен деген қазіргі кезде барғанда ел жұрт бет ашарға баруға қорқып қалды шыны керек. Тонаж жібереміз ғой, шындық қой. Бірақ дегенде бүгін Бибіхан жеше мен Нұрекеңді алтын шыққан жерді, алтын шыққан жерді бер. Нұреке бергіш, Нұреке бергіш. Алтын шыққан жерді белден қазиды қазақ атамыз. Мұны яқа, мұны яқа, сан қалта, жан қалта, ұры қалта дегендер болды қазақта. Білесің қой, салшы, Нұреке. Бәрін шығақ бөретін болдың ба? Ешенмен тұқып жүрген ақшан қарын шығар шығар. Ешенмен жасы әртті, әй, ұмағыларды қызы. Маламдес, қайна атасына. Рахмет. Шында жүрелер, келін осындай бет ашарда қайнатасын шығарған ғой, бет ашар оғатқанда сетсе қалтасын қарайды, қалтасына жызақ тенге шыққан ғой, сонан барып салған келін көріп қойған ғой, үш айот кенеген келінге айбайда дейді, айналайын қайната, осы шаңыраққа әдемі келін болдық қой, әдемі болып толдық қой, бет ашарда жүз тенге тастай бедіңіз, осы мен расчет болдық қой, деп кейіне саған сәлем жасамай жүрмесін, нұреке, барды осындай қуанышқан шашай, көкімнің саған іштеке емес қой, Бибіхан жешем қайықта жүр, Бибіхан жеше қайықта, бұл кісінің тірлігі бітпейді ғой. Ешқашан біткен емес. Бас аяғы жоқ тірлік деше бергіш. Тыңдамайды да ешкім. Мынандай болды, шаңырағында шаттық қуаныш болып жатқан кезде бір демеп, шапала құрып, айқайлап, абысындар әсіресе, әшінде біріміз жеп қоясыз дейміз, осында да бір құрмет көрсетіп, мәртебесін көтеріп, жешемнің бір тебіренсек болмай ма жеше? Теңселі бұл жүрісі осындай пастайына. Расқа жеше. Бәрекет, ал жіберіш кәнікей. Енеге сәлем жасап тұра, келдер! Орын жоқ жеше, айтта жатсақ қойдың ба? Сая болар бір саған, кезің болса шаршаған, сені күнде армандап, сені күнде аңсаған. Қуанышқа бөленді, қуанышқа кенелді, танып ал енді келін жан. Осында шаптылап жүсіксемен жүрген Бибіхан деген енді деген жеше. Енді атазы, осындағы қуанышты бөлісі келіп отырған, осы әулетіміздің бір әулеттің, бір әулеттің анасы болып отырған, апасынан кейінгі тірегі болып отырған Гүлсім жеше кеш сізде берген кіші. Кеше кең кішіне өтірі. Билеп кеш, бұл кісінің бейі әдемі. Ай, тамаша! Кеше! Барабес! Кейімізде тойбасын дұрға дүйлесін. Ау, апасыз бұл сөлімісіз, мамасыз деп шағып, Бибіхан жеше бергесе, немін өлі?